Dumelang he metswalle ya rakgadi, ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka, ke a le bona hore le se le itukisitse, le se le malalaalaotswe, le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng kajeno. Mme he metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa pale ya rona, re tlilo rapela, ebe ka mora thapelo he re tswela pele ka ditaba tsa rona. Ntate Modimo re a leboha, re o leboha ka mpho e kgolo e leng bophelo eo o re neileng yona hape kajeno. Ntate Modimo o re bolokile matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno, mme re a o mema morena hore o tlo o nke taolo ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Re tle re utlwe se bolelwang ke yona, re be re tlohe re kgotsitse molemo ho yona, mme re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste morena. Amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme jwale he baratuwa ba ka, re tlilo fumana pale ya rona e buang ka ntate e mong ya ileng a hauhelwa ke ntate Modimo. Ha re bua ka motho e ileng a hauhelwa ke ntate Modimo, re bua ka motho e leng hore o ne a iphapantse a batla ho etsa dintho tse ratwang ke yena, empa qetellong yaba wa ipona hore he ke ntse ke etsa ditaba tse ntate Modimo a sa di rateng, e re ke tle ke etse hore ntate Modimo a tle a ntshwarele. Ya ba ntate Modimo etsa hore o a mo tshwarela, le yena o boetse a etsa ba a mo hauhela, mme a tswela pele le yena. Mme he metswalle ya ka, ntate eno e re tlo bua ka yena letsatsing la kajeno, re tla bua ka lebitso la hae qetellong. Re skempe ra utlwa rakgadi a ska mpa utlwa sa le buile fela lebitso la hae, ke batla hore re tlo bua ka lebitso la hae qetellong. Ntate eo ya re ka letsatsi le leng ya ba ntate Modimo o bua le yena a re, monna tsamaya o ye motseng wa Ninive, o lo jwetsa setjhaba sa mono hore sebake boitshwarong ba sona, sebake jwetse batho ba motse ono hore ke re ba bake boitshwarong ba bona, e le hore batho ba mono ba ne ba etsa dintho tse mpe tseo ntate Modimo a sa di rateng he metswalle ya ka. Monna enwa ile a re ha utlwa ditaba tse ntate Modimo a mo romang tsona, ya ba ha tsamaye a ya moo a rongwang teng, ya ba o ikela moo yena a ratang. Mme ha sa tsamaile iketse moo a ratang teng, ya ba ntate Modimo wa kwata. Ha ntate Modimo a sa kwatile, ya ba o etsa hore tlhapi e kgolo e mo kwenye. Ha tlhapi e kgolo e se mo kwentse, ya ba o ba ka mono ka hara mpa eno ya tlhapi e kgolo, a ba ka mono matsatsi a mararo hothwe le masibu a makae a mararo. Hothwe he motho ya ba o ka mpeng ya tlhapi, baratuwa ba ka. Ha sa ipona hore jwale ke tlo shwa moo, hothwe ya ba hahlwe he, feela ya ba wa hopola hore Modimo o teng. Yane ke hanneng ha etsa ba hang hoba, o la a rapela ha ntsa le ka mpeng ya tlhapi ka mono a rapela, ya ba ntate Modimo wa mo utlwa, ya ba ntate Modimo wa mo hauhela. Ntate Modimo a etsa hore tlhapi eo e mo hlatse, e mo hlasetse lebopong la lewatle. Ya re ha tlhapi se mo hlatseditse lebopong la lewatle he metswalle ya ka, ya ba he ke mo e leng hore o la tsamaya a ya mane moo ntate Modimo a mo rommeng teng he metswalle ya ka. Re tlohelle ya ba wa utlwa hobane o na utlwile ka letlalo akere, ya ba wa tsamaya o ya moo ntate Modimo a mo rommeng teng motseng ono wa Ninive. Mme he metswalle ya ka, hothwe motse ono o ne o le moholo haholo, mme motse ono hothwe motho o na ka a o pota matsatsi a mararo, a ntsa a o pota jwale a bolella batho ba mono he hore na ntate Modimo o itseng. Ya ba ha fihla motseng ono hothwe o la o pota ka letsatsi fela, ya ba o qetile ho jwetsa batho ba mono hore ntate Modimo o kwatile hore o tlo timetsa motse ona wa lona ha le sa bake. Hothwe ka pele ya ba batho ba moo le morena wa teng ba utlwa, ba baka, ba rapela ntate Modimo, ba utlwa ka speech, ba rapela ntate Modimo, ya ba baka.
mme he ntate Modimo motho ya ba o hauhela motse ono, o hauhela batho bano ba haileng mono motseng wa Ninive ha sa ba timetsa. Jwale ha sa ba hauhetse he metswalle ya ka, taba ena motho ya kwatisa monna enwa haholo, enwa ya neng a rongwe hore a jwetse batho ba neng hore ba bake. Jwale he metswalle ya ka, e ke le nfitiseng mona, ha o thwe o jwetse motho hore a se ka nna etsa bo stoutu, o lebelletseng wena o rongweng, o lebelletseng mothong eo. Ha ho thwe wena Thabo tsamaya, kapa wena Thabiseng tsamaya o jwetse Dineo hore a tlohelle ho fihla hae bosibu. Tsamaya o jwetse wena Thabo, tsamaya o jwetse Thabiso hore a tlohelle hore ebe ha hlomphe bo teacher le bo madam kwana sekolong, a itshware hantle. Etsa hore o jwetse motho enwa ditaba tsena, jwetsang batho bano ditaba tsena. Ha o so ba jwetsitse batho bao, o lebelletseng metswalle ya ka? O lebelletse hore batho bano ba bake, ba kgutle mekgweng e sa ratuweng, ha ke re? Jwale he ho thwe motho enwa ya rongweng mane Ninive, ha batho ba Ninive ba se ba bakile, ntate Modimo a ba hauhetse, a ba tshwarela, ya ba ha sa timetsa motse wa bona. Ho thwe motho enwa ya ba wa kwata, a kwatela hore hobaneng ntate Modimo a tshwarela batho bano. A ngala, ya ba wa kwata, ebile o ngadile, o kwatile, o kwatetse hore ntate Modimo o ba tshwaretse. Metswalle ya ka, lebitso la motho eo ke mang? Ntate eo kapa monna eo ke mang eo a kwatang ha batho ba baka, ebile ntate Modimo a ba tshwarela, a kwatela ntate Modimo hobaneng o tshwarela batho ba? Na wena ha ele wena o ka se thabe ha o tshwaretswe? Re bua ka motho a le hore ntate Modimo la mo tshwarela, mo hauhela, a kwentswe ke tlhapi, ya ba o ntate Modimo etsa hore tlhapi e mo hlatsetse lebopong la lewatle. Ya ba o hauhetswe, ebile ntate Modimo o mo tshwaretse, fela ya ba yena o kwatela ha ba bang ba tshwarelwa. Ga o kwanane le motho a jwang jwale, ne le mofuta ofeng wa motho o sa batleng ha batho ba bang ba tshwarela, empa yena a rata ho tshwarelwa? Metswalle ya ka, e ne se taba tse ntle tseno. Re lokela hore re thabe ha batho ba bang ha ba kgalengwa, ba utlwa, akere? Hobane le rona ha re kgalengwa, re utlwile, re a thaba ha re se re tshwaretswe ke batswadi ba rona, akere? Eya metswalle ya ka, ntate eo a neng a kwata he, a kwatela ntate Modimo hore na ke hobaneng a se a tshwarela batho ba night a ba timetsa. Ke ntate Jonase, ke ntate Jonase metswalle ya ka, enwa a kwatang ha batho ba bang ba tshwarelwa. Ntate Modimo ha ba hauhela hore batho bana o bonahala ka nnete ba utlwile lentswe la Jonase ha bua le bona, leo ke mo rommeng ho bona ka lona. O tsamaile a phetha thomo ya e rongweng, empa jwale o halefa, o kwatela ntate Modimo hore na hobaneng o ba tshwarela? Wena hobaneng o no tshwarelwa Jonase ha o no kwentswe ke tlhapi e fihla eo hlatsetsa leboko la lewatle, e le thuso ya ntate Modimo? Mme jwale he metswalle ya ka, re a utlwa hore ntate Modimo o la mo botsa re, wena o halefelang? O halefelang? Wa kwata, wa ngala, ebile o lo dula mane o le mong. Ke medisa sefate bosibu, thwe ntate Modimo la medisa sefate bosibu mono, mana dutse teng, itse ha letsatsi le tjhaba ya ba se mo tshireletse, letsatsi ha monate, o utlwa moriti. Itse ha santsane a re hore sefate seno sa jowa ke seboko bosibu, ya ba wa kwata le teng. Ka sefate se ntate Modimo ana se medisitse, a re a utlwa monate o dula moriting, empa itse ha re hore ya ba sefate seno se a shwa. Ya ba le teng o ntsa etsa o ntsa kwata, e le hore yena o rata ha ne tse ntle di etsahala ka ho yena fela. Metswalle ya ka, ho thwe re tlameha re ithute he, paleng ena ya rona ena, re ithute hore re lokela hore re thabe. Haebe le rona re batla ntate Modimo a re hauhele, a re tshwarele, re tlamehile re thabe hore ntate Modimo a hauhele ba bang, le bona a ba tshwarele diphosong tsa bona. Le rona ka tlung ka mono, ha batswadi ba rona ba ile ba re tshwarela diphosong tsa rona, re thabe ha bana ba bo rona le bona ba entse diphoso, ba tshwarelwa. Akere metswalle ya ka, ke seo ntate Modimo a se ratang seno, ke seo hape batswadi ba rona ba se ratang seno, hore kajeno lena ha ke la ka o tshwarela diphoso tsa hao, hosasa e se le ngwaneno, e le kgaitsedi ya hao, e le moena hao a entseng phoso, jwale ke mo tshwarela, o ska kwata. Ha o kwata jwale ke hobaneng? Wena hobaneng o kwata ha bana ba bang ba tshwarelwa?
O tlameha o ska kwata metswalle ya ka. Re tlo kwa ditaba tseno tsa ntate Jonas, re di bale metswalle ya ka. Rakgadi ha tlo di bala, re di bale bukeng ya Jonas mono. Re bale kgaolo ya bone, re bale ho tloha temaneng ya pele mono, re be re lo tswelella qetellong kwana ho temana ya 11, re badile ho tloha temaneng ya pele. Re tlo utlwa hore na Jonas jwale ntate Modimo o ile a reng ha e le moo wena o ntso o kwata ha ntate Modimo a tshwarela ba bang. Ha ke ra metswalle ya ka ho jwalo, mme he rakgadi hore letsatsing la kajeno seo re ithutileng sona paleng ke hore ha re se ke ra kwatang ha bana ba bang ba tshwarelwa, hobane kaofela ntate Modimo wa re rata, kaofela batswadi ba rona ba re rata, mme ba rata hore ha ba re kgalemela re etsa diphoso, ba lebeletse hore bake re kgutlele moo ba re batlang re itshware ka teng. Mme he baratuwa ba ka, re se ke ra kwata ha bana ba bang ba etsa hore ba tshwarelwa. E ka ba kae kapa kae, e ka ba sekolong, e ka ba kerekeng, e ka ba hae. Mme he metswalle ya ka, ha re felehetseng ditaba tsa rona ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha ka thuto e re sa tswa e fumana re le bana, mme re beha tsohle taolong ya hao ho fihlella nako e tlang. O tle o be le rona Morena ka dithuto tse ding hape tse re tlo ithuta tsona ho tswa lentsweng la hao ka Kreste Morena. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, ho fihlela nako e tlang, rakgadi o sentse a re le be le sebata se hlonofetseng ka Kreste Morena.